Hello, changsta rimchaksoa Aisangma TV YouTube channel-ona. Da·alba na·simangna gitalgipa video-ko ra·baenga. Da·alni video-de uan ong·gen. Badiaba songo noko skal bipa napaniko nikna gita man·gen. Iani gimin anga da·alde na·simangna ra·baskaenga. Jeba ong·bo anga salgni salgittamrang video-ko upload ka·na gita man·jaha. Maina line-rang dongjani a·sel, aro mikkabani a·sel video-rangko anga tarina gita man·jaha. Sakantian kema ka·pachina. Da·alni video-de uan nok ge·sao skal skorara napaniko nikna gita man·gen aro uan da·o viral ong·enga aro ua skoraran name katna gita ta·rakbea aro ua skalara kneba ro·a aro jak ja·a dongjachim. Indake anga atchiaoni skalkode mikrontangchi bimangko nikkujachim. Indiba social media-o niksona gita man·aha. Skangnin skal donga aro skalde skorara roramana bilana inakode knaa. Indiba skal indakgipa bimang inede ma·sikujachim, indiba da·alde anga ia social media-o niksona man·e aiao inmanpilaha. Na·simang sabarangde bimang chongchong nikengnaba gnang aro sabarangde nikkujaengnaba gnang. Uni gimin an·ching somaiko re·atgija aro bel·belgija video-ni clips-rangko nie ra·angskana. Masih. Orang itu cuma ketemu kena belakangnya aja tadi tuh. Oh, tuh. Masih hidup nih, masih. Orang itu cuma ketemu kena belakangnya aja tadi tuh. Oh, tuh. Da·ode na·simang ia skal bipako nikna gita man·aha aro uni mikkangan maiba dakgipa mikkangsa ong·a aro knian dakpile ro·a aro ua ja·a dongjachim aro ua katnaba ta·rakbea. Ian aiao inmanpilani ong·a aro ua nok ge·sao ua skalara napachim aro ua skalara nok ge·sao napaniko manderang nikaha aro ian badia biap ong·gen, uan gipin jatni a·bakasa ong·a. Jeba ong·bo na·simangna ia mesokatasan ong·a. Ian aiao inmangipa ong·a aro ia skalni bimangara skorara bebe ine an·ching nikna gita man·gen. Sawasawa na·simang ia skal bimangko mikkang songsong nikaha aro sawasawa nikkuja. Sakantian nikgiparangde comment ka·atpachina. Iarangsan da·alni video-de, chakchike nisoenggipa sakantikon mitela. Re·baenggipa video an·ching minggipin video-ko nie ra·angskana.